Is féile é Criunniú atá siúl fud an siar inis. Tá glór féile éagsúla sna ceantar ilig, agus is é an aimimtá acu ná chun ná go mbeidh páistí óga in an rudaí nua a chriol agus a bheith níos cruthaíoch. Tá mé sé in áras na Gael inis, agus Sus go dtí an pointe seo rinne mé mojo, rinne mé makey, rinne mé projection mapping, rinne mé rudaí le glór bógarí éagsúla agus tá mé fós ag déanamh rudaí inis. Is mé seo an Ambasadóir do coding agus tá mé sé ag rá leatsa inniu té ar lína agus fáid amach faoi Criunniú agus na rudaí atá tú tosa in an dhéanamh i do ceantar féin.